M baadiŋolu, hani kabi m be ali bee yaamari la, moo wo moo niŋ i be programoo to, i si a share. Bii fanaŋ m bi naa m be kacaa sutunkelaalu ye jaŋ, meŋ keta UDP patiyo la kuwo ti, ko kanunteyaa bi jee ɲaameŋ doroŋ waati wo waati, ka naa doroŋ n dammaalu ye kacaa politikoo la laaɲaa la Gambia, especially UDP la kuwo to. M be moolu tentu la ka i jayi, Ibrahima Cissé, ŋa ali bee tentu ka ali jayi, ka a fo ali ye ali bisimila programoo to. Omer Sonko, m be i fanaŋ kontoŋ na baake, ka a fo i ye ko i bisimila programoo to. Muskeba Jobaate, ŋa ali bee kontoŋ. Da Fadiya, ŋa ali kontoŋ, ka ali bisimila programoo to. Ali si programoo share, moolu be sele kaŋ ne, ŋa a jiki bii fanaŋ moo be siyaa la le. Nte Keba Sabali be tara la ali ye jaŋ ne, Fat Sen Sabali fanaŋ ɲaato domandiŋ. A fanaŋ bi naa ka programoo ɲiŋ ka sele jee, ka a ke ko n ka a ke ɲaameŋ. Atolu le la programoo mu ɲiŋ ti, ntolu le denta a la. N si misikoo ke jee foloo, ŋa moolu batu i ye sele naŋ, puru i si a je ko moo si siyaa programoo ɲiŋ to. Ali abaraka, ali la naa bii fanaŋ ka kafu n fee, ŋa ali lamoyi ɲiŋ misikoolu la. laniŋ politikoo to. Ali faa lanoo ka ɲoloo le saabu politikoo to. Siidoo ka wuli ka siidoo lani politikoo kamma. A ka siidundi ɲoloo le naati bankoo kaŋ. Ali sabali. Kuma di keɲoo ni tooɲaa bulu. Moo buɲaa mulu noo te. A ka an bulandi ɲoo la. Ɲiŋ ka baadimma jamaalu bulandi ɲoo la politikoo. Ali ŋa sabari, ka politikoo domaŋ domaŋ, a kana n na bankoo moolu dundi ɲoo la, n na baalemu. Ali kana siyolu kana ɲoo nani, n na baalemulu taa. Siyolu na sabari ŋe kontoŋ. Mbele denta Gambia la. Ŋe fanaŋ kontoŋ baake. Batu Sana, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali bisimila programme o. Ali maaje, politikoo maa ka ye duniyaa bankoo jamaa le, politikoo la dulaa le b'a la, ali ŋa dulaa b'a la. Politikoo fitinoo, a ye banku jamaa le tiɲaa, ali ŋa bori fitinoo la, ka bankoo ɲiŋ kaŋ. Ali ŋa domaŋ domaŋ, ali ŋa ke dondi dondi, politikoo ti, si dandulaa kaŋ. Politikoo dandulaa le b'a la, ali ŋa dandulaa. Politikoo, ali ŋa dandulaa tu a la, kuwo bee naata. Politikoo dandulaa le b'a la, ali ŋa dandulaa tu a la. Politikoo. Taamala, taamalaalu. Ŋa la kuwo juubee ɲaa wo ɲaa, fo n si kuma a la, Ayida wo, Ayida boɲa simmaa baa, sabi jinkoo le, Ayida wo. Ali salaamu aleykum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Ali salaamu aleykum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Nte lem ali baadimmaa Kebba Sabally, Helsinki, Finland. N naata le bii fanaŋ, ko n dalita ka a ke ɲaameŋ doroŋ waatoolu bee la, ka naa n dammaalu ka kacaa meŋ ke waatoolu la, bii fanaŋ n naata puru ka wo kacaalu le ke. N ka programoo meŋ ke waatoolu bee la, ka naa ka bii fanaŋ ka kacaa doo samba ali ye naŋ. Bii duŋ n na wo kacaa a be laariŋ fannaa meŋ na, wo lem ka kacaa politikoo la, ka ɲoo hakkiloo fanundi kuwolu to meŋ be UDP patiyo kono bii teŋ. Ko jamaa ye a kalamuta ɲaameŋ bii, m bee ŋa a loŋ ne ko n na UDP patiyo, a be electionoo ke kaŋ waraŋ ka moolu select, mennu ye a loŋ ko palaasoolu meŋ ye a loŋ ko i vacanta, bee la kalamutaroo to, wo palaasoolu bii leŋ i bi naa ke remplace, wo lem ka i replace, waatoo meŋ i kenseyaata. Foloo foloo, mennu taa keta saayaa la karoo la ti, m be duwaa la fo Mansa Tallaa si kafaroo ke aniŋ neemoo, i ye katoo meŋ ke i la bankoo puru ka a je ko bankoo ye kana, i ye baluu banku kendoo kaŋ, i ye banku kendoo soto meŋ ye a loŋ ko i si a tu moolu ye jee mennu be itolu keetaa la, Ala maŋ naa itolu maabendi noo UDP la mansakundaa temboo la. M bee si kafu ɲoo kaŋ ŋa duwaa wo moolu ye, meŋ be ko Nogoŋ Yaay aniŋ taalaa toomaalu bee, mennu ye a loŋ ko n na alifaa baa, Honorable Kante, meŋ ye a loŋ ko alifaa lem UDP, meŋ ye a loŋ ko a la alifaayaa, a semboo warata, n si a fo doroŋ. Meŋ banta fanaŋ Busumbala saatee kono nuŋ, a keta moo ti mennu ye a loŋ ko itolu le UDP patiyo loo. M be a fanaŋ tentu la, m be duwaa la fo Ala si kafari niŋ neemoo ke a ye. Ali ye a loŋ ne fanaŋ ko patiyo to, palaasoo doo sotota jee meŋ ye a loŋ ko palaasi kummaa baa, meŋ keta campaign manager la positionoo ti, UDP patiyo to, wo mu palaasi kummaa baa ti, aniŋ palaasi toomaalu bee. Wo fanaŋ na kenseyaa kaŋ, bii lem i be wo kuwolu fanaŋ bee juubee la ka remplaceeli ke, ka a je ko jumaa le be ke la moo ti meŋ be sii la wo siiraŋ kaŋ. Bari ko ali bee ye a je ɲaameŋ koomanto, ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye diyaamoo siyandi patiyo kono. Moolu meŋ ye a loŋ ko tuma, temboo meŋ wolu be a ɲini la, waraŋ wo ɲinirilaalu naata temboo meŋ na, moo doolu keta moo siifaalu ti mennu ye a loŋ ko i la diyaamoolu naata siyaa wo kuwo la karoo la ka i fansuŋ kumoolu fo jee. A tooɲaa la patiyo lem m bee denta meŋ na, anduŋ patiyo lem moo-wo-moo kaŋo be patiyo meŋ to. A patiyo maŋ ke patii ti i si a fo meŋ na ko a ka dictationoo le ke, ka a fo moo ye ko i ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ɲanta ɲiŋ ne fo la, hani wo daa ti jee. A ka meŋ ke doroŋ, wo lem puru ka moolu bee kafu ɲoo ma, ka a je ko m bee ŋa tara dendiŋ ŋaniya kiliŋ na kaŋ kiliŋ kono. Wo daliiloo kaŋ, m be a fo la moolu bee ye ko, UDP de, ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, a naata le puru ka faasaaroo ke moolu la, mennu mu Gambiya diŋolu ti, niŋ ko moolu, m be Gambiyankoolu le la. Aniŋ duniyaa moo toomaalu bee, ka a je ko ŋa tara looriŋ tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa balundi fo n si banku kendoo soto, ko m bee ye a kanu ɲaameŋ. N ka diyaamu meseŋolu meŋ fo, wo lem ɲiŋ ti ko ntolu meŋ ye a loŋ ko m be looriŋ moolu kooma, ka a je ko ŋa daaniri ke moo toomaalu la ko ntolu fee kaari de, ate jarata le ka ɲiŋ palaasoo mara, ate jarata le moo ye ɲiŋ palaasoo karafa a ma, Ntolu meŋ be wo kampeeɲoo la, n ɲanta a loŋ na le waatoo doolu fanaŋ, n na wo diyaamoolu keeɲaalu i be laa la ɲaameŋ, kaatuŋ diyaamoo koleyaata. Ite ye doo taa kanu ɲaameŋ, doo fanaŋ ye doo taa kanu wo le ɲaama. N be palaasoo le ɲini kaŋ jaŋ, wo n be palaasoo le londi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko joori maŋ tara wo palaasoo le. Palaasoo le meŋ ye a loŋ ko wakiiloo aniŋ pati kanoo, wo dammaa le moolu kafundi ɲoo kaŋ puru ka a je, ka wo keloo ke ka a je ko ŋa banku kendoo soto. Woto niŋ a tara ko tooɲaa tooɲaa, wo le mu tooɲaa ti, anduŋ bee be wo ŋaniya kiliŋo le kono, pati kiliŋo kono, moolu meŋ be wo palaasoolu ɲininkaa kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na taa la ka ke ɲoo neŋo ti, wo maŋ ɲaŋ na taa la ka ke ɲoo saboo ti, meŋ ye a loŋ ko faasikuyaa duŋ moolu dammaa teema. Bee ɲanta paree la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko a je ko UDP le be paree kaŋ. Moo wo moo ko a lafita ɲiŋ palaasoo la, moo le meŋ ye a loŋ ko UDP diŋ kendoo le, wo be koyiriŋ ntolu bee la. Woto hani kabii, niŋ a tara ko wo le mu tooɲaa ti meŋ be koyiriŋ bee la, a maŋ ɲaŋ na ke la n bee surprise ti, a maŋ ɲaŋ na ke la n ye kuyaa ti fanaŋ, ka a je ko n dammaalu la wo palaasoo ɲoo saboo waatoo kana fatanfansoo duŋ n dammaalu teema. Wo si ke n ye jaahali kuu baa ti, wo si ke n ye kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si moo jamaa tereŋ. Kaatuŋ UDP maŋ ke wo patiyo ti, anduŋ UDP maŋ dali wo kuu siifaa. Atolu n baadiŋ Gambiyankoolu, atolu meŋ be n juubee kaŋ ɲiŋ programoo to saayiŋ teŋ bii teŋ, ali n bee si laa ɲoo kaŋ, ŋa n kaŋ fayi n na kafuɲoolu ye n niŋ mennu be tara ɲiŋ kuwolu kacaa la, mennu ye a loŋ ko i ye hakkili wiisaa wiisaa soto fo ka bula ɲoo la. Waraŋ i ye bula moo doo la meŋ ko a lafita ɲiŋ palaasoo la. Palaasoo ɲiŋ puru ka lafi a la, a maŋ jara moo ye bula moo la. A maŋ jara moo ye moo neŋ, a maŋ jara moo ye kuma jawoo fo doo ma. Moo kiliŋ doroŋ wo le bi taa ɲiŋ palaasoo to. Anduŋ hani wo moo kiliŋo taata wo palaasoo to, ate dammaa te wo palaasoo makatoo bayi noo la. Moo kiliŋ te ntolu kono, ntolu UDP-nkoolu, waraŋ hani pati koteŋ fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko ite si naa wo patiyo to, ite dammaa ye wo patiyo la dookuwo ke noo. Wo moo te ntolu bee kono. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye ke fanneenee kuu ti, waraŋ a ye ke masilaŋ kuu ti n kaŋ, waraŋ n dammaalu teema, ka a je ko ɲiŋ kuu siifaalu si naa feŋ feŋ naŋ, meŋ si naa sutiyaa ka ke fitina miira ti, waraŋ fitina kuu ti, meŋ si bula n dammaalu teema. N baadiŋ Gambiyankoolu, atolu UDP-nka ŋaniya seneŋolu, ŋa ɲiŋ yaamaroo ɲininkaa ali bulu ka a je ko, ali n bee ŋa ke UDP kendoo ti. Ali n bee ŋa patiyo kani ŋaniyo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ŋaniya seneŋo ti ka a je ko, ŋa n na patiyo ŋa dookuwo ke puru ka a je ko pati kendoo ye soto. Wo pati kendoo dookuwo, a mu nte niŋ ite bee la dookuwo ti, a maŋ ke moo kiliŋ na dookuwo ti. N bee la wo dookuwo, wo patiyo kanoo kaŋ, ŋa n na ŋaniya kiliŋyaa, ŋa demokarasi, ŋa a balundi n sondomoo kono ko, hani presidentyaa, waraŋ presidential candidateyaa, palaasi wo palaasi, feŋ wo feŋ, hani n be dookuu dulaalu meŋ to, moo kiliŋ naka ke palaasoo doolu to, moo kiliŋ kiliŋ, moo bee ka responsibility le soto i ka meŋ ke. Bari hani company lem, doo mu manager ti, doo mu sub maanoo ti meŋ ye a loŋ ko wo ka kuu doo le jaara wo to. A maarii meŋ ka ke doroŋ, wo lem doolu le fanaŋ ka a ke, doolu ye a ke, doolu ye a ke, wo le ka laa ɲoo kaŋ, wo le ka wo company samba. Woto ali n kana soŋ, ŋa n na politikoo la fahaamuroo be ɲaameŋ ŋa a murundi kooma, a maŋ taa ke palaasi ti fo palaasoo meŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ te a samba noo la, oo moo kiliŋ te samba noo la. Niŋ i maŋ moolu la maakoyiroo soto, ali be moo meŋ ke la palaasi wo palaasi to bii, waraŋ sooma, wo palaasoo, atolu le si a ke noo ko wo palaasoo ye taama noo, atolu le si a ke noo wo palaasoo te taama noo la. Woto n kana a je ko n be mennu ke la palaasoo to, wo lelu mu wo palaasoo ti. A tooɲaa la wo palaasoo la fanfelendaŋolu le mu i ti. Bari fanfelendaŋolu meŋ mu, ntolu le ɲanta n faŋo je la i kono, ŋa n faŋo ke i kono fanaŋ, ka a je ko i kana feŋ kote je fo ntolu. Woto ŋa alu daani. Atolu moo kendoolu, atolu UDP-nkoolu mennu ye a loŋ ko waati wo waati, ali la banku kanoo, a keta history le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani mennu maŋ tara UDP, i ka wasu UDP-nkoolu ma meŋ na, wo lem i ye ɲoo kanu le, anduŋ i kambenta niŋ i ko meŋ mu i ka wo le ke. Woto niŋ ŋa wo jikoo dii moolu la, anduŋ moolu ye wo yaakaaroo soto n to, hani mennu te n na patiyo to i ka wo le fo n ma. Ali n kana soŋ wo ye tiɲaa. Moo kiliŋ te UDP meŋ taa mu wo palaasoolu ti. Moo kiliŋ te UDP meŋ taa nte wo palaasoolu ti. Ali i lamoyi n na ɲiŋ kumoo la. N ko, moo kiliŋ te UDP patiyo kono, palaasoolu meŋ be dii kaŋ meŋ taa mu a ti. Bari moo kiliŋ fanaŋ te UDP meŋ taa nte wo palaasoo ti. N si n na kumoo jaabi noo le, baawo ɲiŋ mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ n maŋ a firiŋ, a si ke noo jamaa te a firiŋ noo la i faŋo ye. Niŋ i ye a je n ko moo kiliŋ te patiyo ɲiŋ kono, meŋ taa mu wo palaasoo ti, ŋa a fo daliiloo le kaŋ. Niŋ i ye a je n ko moo kiliŋ fanaŋ te jee, meŋ taa nte wo palaasoo ti, ŋa a fo daliiloo le kaŋ. N na daliiloo mu ɲiŋ ne ti ko, UDP-nkoolu le taa mu wo palaasoo ti. So a te ke noo la individual palaasoo ti, bari a te ke noo la ko a maŋ ke ite la palaasoo ti, kaatu ntolu le mu UDP-nkoo ti, woto ntolu le taa mu wo palaasoo ti, wo le ye a tinna n ko moo kiliŋ te wo patiyo to, meŋ taa mu wo palaasoo ti, moo kiliŋ te wo patiyo to, meŋ taa nte wo palaasoo ti. M bee le taa mu palaasoo ɲiŋ ti. Ntolu le si palaasoo ɲiŋ balundi noo, ntolu le si palaasoo ɲiŋ balundibaliyaa noo, woto ɲinnu mu palaasoolu le ti mennu ye a loŋ ko, mennu ka naa i taa niŋ kuu kote te i to, fo ko i be dookuwo ke la patiyo le, m maŋ a miira wo ɲanta ke la ɲoo sabati, fo meŋ ɲanta futa la nendiri to, waraŋ ka ɲoo garawal le, waraŋ meŋ si naa kuyaasi dammaalu teema, ntolu le mu ŋaniya kiliŋo ti. Bii, ŋa wolu to yaamari n na kacaa la ɲiŋ fannaa foloo la, ka a je ko m be si fanka ŋa ɲoo yaamari, ka a je ko niŋ a tara ko n taata fo ŋa alifaalu meŋ tambindi, baawo ɲiŋ maŋ ke congress ti. Alifaalu le be tambi la, ka a je ko ka tombondiroo ke ɲiŋ moolu la, mennu ye a loŋ ko i bi naa ɲoo saboo ke ɲiŋ kuwo la. Woto, wo alifaalu niŋ i ye kaŋo kandi, ko ɲiŋ ne mu kaŋo ti, i lafita meŋ ye sabati, waraŋ i ye yaamaroo dii ko a ye tara looriŋ ɲiŋ kaŋo kaŋ, m bee ɲanta soŋ na wo la le, n ɲanta wo kaŋo buuɲaa la le, ŋa a je ko wo le mu kaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko alifaalu kumata wo le la, alifaalu talaata wo le la fanaŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, m bee ŋa a loŋ ne bii Gambia be situationo meŋ to, ntolu la mansakundaa meŋ be m bulu, masiiboo keta jee le. Bii, niŋ moo wo moo ite be Gambiyankoyaa, wo le be i kunna, anduŋ i ye a loŋ ko responsibility le be i kunna, ite maŋ ke cafu siisee ti. Bee ye a loŋ ne ko baluuɲaa be koleyaariŋ Gambia bankoo kaŋ ne bii. Maani bootoo meŋ ye a loŋ ko n ka a fo meŋ ye American rice. Bii, wo maanoo Gambia bankoo kaŋ, a ka saŋ daa la meŋ ye a loŋ ko daa koleŋ baa. A ka saŋ daa la meŋ ye a loŋ ko mennu ye a loŋ ko i be Gambia, i be baluu kaŋ jee, ka i la baluwo ɲini jee, a be koleyaariŋ wolu bulu baake. Bii ka wo maanoo saŋ, nuŋ to bee ka wo le saŋ. Kaatuŋ waatoo a maŋ futa dalasi 2000 la, dalasi 1700, 1800 ka taa. Bii wo maani bootoo le taata a seleta, a seleta, fo n ka a fo ko bii wo maani bootoo, a daa be 2300. 2300 sotolaa jelu le be karoo kono ko siiɲaa fula, waraŋ siiɲaa saba. Kaatuŋ doolu la dimbaayaalu, i ka mennu balundi, maani booto kiliŋ, a ka wo baŋ ne, a ka fula baŋ doolu yaa, doolu saba. Anduŋ ɲinnu jamaa jamaa, Gambia moo semboo bee mu ɲiŋ ne ti, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara dookuu koteŋ na, niŋ a maŋ ke ka ɲiŋ senoo niŋ feereerindiŋolu ke. Wolu kono, jumaa le ka 6000 soto noo karoo kono? 6000, wo ye maani booto fula dammaa le dii moo la, a maŋ dawaloo faŋo sii. Bii Gambia, dawaloo le daa koleyaata maanoo ti. Niŋ i ye i la maani pooti 10 jonki, wo kodoo kontoo meŋ ti, i bi naa wo domoroo tabi la meŋ na puru i si a domo noo, i ye a diyandi noo ka a domo, a ka siyaa maanoo pootoo ɲiŋ soŋo ti. N ka kumboo, n ka maanoo fo. Bari meŋ ka laa maanoo kaŋ bii teŋ Gambia, wo le fanaŋ daa jawuyaata hani maanoo fanaŋ ti. Ɲiŋ mu jaahali kuu baa ti. Ɲiŋ mu bataa kuu baa ti. Ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye m batandi baake. Ala ye a loŋ Gambiyankoolu, i be muɲa baa le kono, anduŋ i be wakiili baa le kono. A maŋ moo kumpa nte niŋ atolu bee ko Gambiya bii baluuɲaa koleŋ baa le bi jee. Baawo ntolu bee bota wo bankoo le kaŋ. M bee la moolu le be siiriŋ wo bankoo kaŋ, doolu alifaa kundaa le be siiriŋ jee, doolu fanaŋ baadiŋ kundaa le bi jee. President Barrow, caaboo kana taa a ma le, baaroo kana taa a ma le. Ali ka ɲiŋ laahidoolu meŋ bee moyi, i be ɲiŋ kibiroo meŋ bee la dulaalu to, nafaa wo nafaa te jee. A maŋ tara sabatiriŋ kankaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu la ɲaatotaa le bi jee. Hani OIC, kunuŋ kunuŋ jaŋ, Doctor Manneh bota kumoo fo la jaŋ, Doctor Lamin Manneh, ka a yitandi ko, i ka meŋ fo wo faŋo to a maŋ ke tooɲaa ti. Na Senegambia Bridge, Doctor Manneh ɲolu le keta moolu ti biriŋ i be African Development Bank, i ye daaniroo ɲini, i ye maakoyiroo ke, puru Gambia ye wo Senegambia Bridge, i ye a fund soto, meŋ ye a loŋ ko kodoo lem, sadaa kodoo, meŋ ye a loŋ ko a bota African Development Bank le, i ye a dii Gambia la ka wo bridgeoo loo, bridgeoo meŋ bii Adama Barrow maŋ a waati kalamuta, a maŋ a kuu kalaŋ loŋ, a ka a sisoo busa meŋ na ka ate le wo bridgeoo loo. I taata meŋ laa Senegambia Bridge la. Ili tendaa, bamba tendaa. A ye meŋ too laa Macky Sall la yaamaroo kaŋ Senegambia Bridge la, moo maŋ a bula meŋ na. Meŋ keta moo bee jaahali kuu ti. Senegambia Bridge. Fo Senegal ye muŋ ne ke wo bridgeoo to? Muŋ ne ye i daa ki jee? Muŋ ne ye wo too sii jee? Toolu bi jee, mennu ye a loŋ ko Gambia la hiiroolu, mennu ye a loŋ ko i ye katakuu baa ke Gambia ye. Anduŋ bridgeoo ɲiŋ ye too le soto janniŋ bii. I ko, ili tendaa bamba tendaa. Moo bee ye wo loŋ ne, hani Senegalinkoo bee ka a fo noo le. Muŋ ne ye a tinna ntolu te sapu noo la n na ili tendaa la? Muŋ ne ye a tinna ntolu te sapu noo la n na bamba tendaa la? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kumoolu be ke la kumoo ti, mennu be ke ɲiiɲaa noo la ka tambi Senegambia Bridge la? Senegal niŋ Gambia de, naanee ɲoomaalu le mu n ti, baadiŋolu le mu n ti. Anduŋ m maŋ bala wo la. Bari i taa mu i taalu ti, n taa mu n taa ti, m maŋ Senegambia too moyi Senegal bankoo kaŋ, biriŋ ɲiŋ Senegambia kuwolu bee diyaamoo datita, ntolu ye hotel industry area soto le, n ka daameŋ faŋ kumandi Senegambia la. Bari m maŋ kuu moyi Senegal de ko, dulaa le be jee ka daameŋ kumandi Senegambia la, Senegal bankoo kaŋ. A maŋ ke n ye kamfaa kuu ti. M maŋ expect faŋ ko n ɲanta wo moyi la jee le. Bari muŋ na a be ke la ntolu ye jarabi kuwo ti ko, ntolu la kuu wo kuu, n na kuu baa wo kuu baa, n na feŋ baa wo feŋ baa, wo le ɲanta tara jee ko Senegambia le too ɲanta fo la wo to? Wo jaahaloo warata baake. Woto m be ɲininkaaroo ke la hani kabi. M be daaniroo fanaŋ ke la n na moolu la, ka a je ko, ali n si n paree, ŋa a je ko Gambia kendoo, wo ye soto Gambia. A kana ke Gambia siifaa ti, meŋ ye a loŋ ko a si ke n ye nimisoo ti, a ye ke n ye bataa Gambia ti, wo kuwo m maŋ lafi wo la n na bankoo kaŋ kotenke. Bari President Barrow de, a koyita m bee la le ko wo ye wo Gambia siifaa, a ye m bulandi wo le kono. Mennu si m bondi wo kono ka n kanandi jee, wo mu ntolu Gambiyankoolu le ti. Ali ŋa paree ŋa balaŋ ɲiŋ mansakundaa ka a je ko ɲinnu la maraloo ye continuer. Bari m be ɲiŋ laahidoo dii la ali la ko ɲinnu la maraloo a te jamfa noo la, a te continuer noo la, kaatuŋ baaroo kanata i ma le. President Barrow, a si ke noo a faŋo samba be pisaalu la ka ɲiŋ mansakundaa faŋo seyindi. Kaatuŋ a la yaakaari dulaalu mu damennu ti, ka ali ye a je ɲaameŋ, Senegal la Macky Sall, baaroo kanata wo ma le. Baaroo biriŋ a kanata a ma, a maŋ a loŋ a be ke la ɲaameŋ, saayiŋ wo be teyikum. Adama Barrow fanaŋ, wo le be ke la a taaɲaa ti, wo le be ke la a la teyikum ti. Because a maŋ yaakaari soto, a buka taa noo a faŋo la kuu la, niŋ a maŋ ke wo Macky Sall la hakkilimaayaa ti. Woto niŋ wo maŋ tara jee, n sonta ɲiŋ na ko a fanaŋ be dewu la le, ka a je ko n te feŋ ke noo la kotenke. Batu ŋa Gambiyankoolu, ŋa tooroo fee, ŋa a fo i ye ko i te a muru, i te a subu, i ye mansakundaa taa m bulu, i ye a ke Gambia kendoo ti, kaatu nte maŋ a ke noo Gambia kendoo ti. Ŋa wo daani, ŋa wo jiki fanaŋ ko Adama Barrow faŋo hakkiloo be wo je la a faŋo yeŋ ne, a ye taama niŋ wo la ka a je ko a te mansakundaa meŋ samba noo la, a korita a la le, a te a samba noo la, anduŋ wo mu tooɲaa le ti meŋ be sabatiriŋ. Bii de, Masilaŋ kuu baa bi jee Gambiyankoolu kaŋ, ko temboo meŋ damennu mu n naanee ɲoolu ti, meŋ mu Senegal ti. Bii teŋ hakili tenkuŋ maŋ tara jee. Niŋ hakili tenkuŋo maŋ tara Senegal, hakili tenkuŋ maŋ tara Gambia fanaŋ. Ɲinnu mu m bulu balafaa kuu baa le ti, lanjuuru kuu baa. Ka a je ko Senegal bankoo kaŋ, m maŋ ɲiŋ duwaa ko seetaani kuu ye ke jee. Bari Macky Sall aniŋ Barrow i la ɲiŋ teeriyaa, a maŋ kayira samba naŋ ntolu la Senegambia regiono kaŋ. Gambia niŋ Senegal be, a keta ɲemmantaa benbaliyaa ti, temboo meŋ jiki baa kono, ŋa moolu tomboŋ, n ko mennu si ke n na ɲaatonkoo ti, bari i maŋ naa wo kutoo teyi noo n ɲe. I naata ke muŋ ne ti, i keta n tooralaa dammaa le ti. Bii, Gambia bankoo kaŋ, moolu maŋ sikiyo. Hadamadiŋolu maŋ haaɲi i la suwolu kono, i maŋ haaɲi i la kooridaalu kono, i maŋ haaɲi i la buŋolu kono, i maŋ haaɲi i la saatee to, i maŋ haaɲi i la bankoo kaŋ. Niŋ i ye poliisoolu ɲininkaa, i ka a fo be wo ke la very diplomatic way ti ko, haa bari kooroo kuu baa te jaŋ, waraŋ feŋke te jaŋ. Moo kiliŋo la faa, Gambia diŋ kiliŋo, a maŋ ke feŋ kaŋ ti fo ŋayibo kono ko moo le sapita a kaŋ, a ye a faa, a maŋ lafi ka faa, wo ye a faa, wo faŋ mu kooroo baa le ti hani a danta moo kiliŋ. Saana saayiŋ, n ka moolu kontoolu le moyi, mennu ye a loŋ ko wolu le ka saayaa soto, saayaa kandi, saayaa ɲewundiŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka boyi i kaŋ temboo meŋ i ka tara i la haajoolu le kunna, temboo meŋ i ka lafi i ye baluuɲaa kendoo le soto, temboo meŋ i ka lafi i ye tara ɲaaɲaama alihaaloo to, baluuɲaa to, puru i si tanka. Bari i la bankoo, wo buka i tankandi noo, meŋ mu Gambia ti. A jaahaloo warata baake. Bankoo meŋ kaŋ, hani poliisoolu meŋ i ka tara night duties la siloolu kaŋ, aniŋ dulaalu to, kidi buka tara i bulu. Wo jaahaloo warata baake. A jaahaloo warata baake, ka a je ko, tankamoolu meŋ i ka presidentoo kanta, wolu bee niŋ kidi jawoolu niŋ kidi daa jawoolu, kidi baalu, wo le ka tara maraliŋ kee kiliŋo ka a kanta puru fanoo ye ke, suwo ye ke, tilibula, suuto soomandaa. Ate ko puru ate ye tanka, fo a maŋ daŋ hani Gambiyankoolu la wo kidibaalu niŋ i la wo soojaroolu niŋ poliisoolu la, a ye moo doolu fanaŋ, banku doolu laa a kaŋ. A ye Senegalisoolu samba naŋ jee. A ye Nigerianoolu samba naŋ jee. A ye Ghanaianoolu samba naŋ jee. Ɲiŋ bee a ko puru ate ye tanka. Gambiyankoolu la tankoo, wo maŋ soto noo, wo maŋ ke noo. Muŋ ne ye a tinna ate la tankoo kummaayaata ka tambi moolu bee la tankoo la? Ɲiŋ mu jaahali kuu baa ti. Nte ŋa a miira President Barrow, waatoo siita le, President Barrow fanaŋ ɲanta hakilimaayaa la, ka a je ko niŋ moolu ye i selendi, i ye i sika santo, i fanaŋ ka ke moo le ti meŋ si wolu sika santo, ɲiŋ kamma la, puru ɲiŋ kaŋ, ali la wo kambeŋo, aniŋ wolu ye ɲantoo meŋ dii ite la, ka a je ko i ye i fisiyandi, i ye fisamanteyaa dii i la, woto i fanaŋ ɲanta muru la, niŋ a tara ko hakilimaa bi jee, i ye muru, i ye kanoo niŋ wo fisamanteyaa yitandi wo moolu fanaŋ. Wo le ye a tinna moolu ka lafi maralilaalu la, mennu hakkiloolu warata. Ɲiŋ ne ye a tinna moolu ka lafi fanaŋ, moolu ye i mara, mennu pareeta ka maraloo ke. Anduŋ maraloo de ka paree ka a ke, a ɲanta tara laariŋ sila koyoo le kaŋ. President Barrow, ate maŋ a la maraliɲaa, aniŋ a la maraloo, a maŋ a landi sila koyi kaŋ. A landi siloo le kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara beteyaariŋ. Temboo meŋ, m bee ka a je, n ɲaa be a la fanaŋ, waatoolu bee la. Sorry. Ate buka feŋ ke, niŋ a maŋ ke ka i miira, aniŋ a la family, itolu be muŋ ne soto la. Ate niŋ a la family niŋ a la kafuɲoolu naata le doroŋ, ka ntolu la sotofeŋo taa ka a laa ɲoo kaŋ, ka a dii i faŋo la, ka i faŋo nii bo a la. Mansa meŋ buka corruptionoo bayi, fo ka corruptionoo kumandi. Mansa meŋ, mennu ka dookuwo ke bankoo kaŋ, ka a je ko dookuu kendoo ye ke, a ka a koo dii wolu la, a ka a ɲaa tiliŋ moolu la, mennu lafita ka bankoo tiɲaa. M bee ŋa a je le, ntolu la auditorsolu be dookuu kende baa la. Ɲiŋ waatoolu bee, ɲiŋ saŋ tambilaalu bee. Niŋ doolu mu ti mennu mu bankudiŋ kuruŋolu ti. Wallahi, i be i foɲo la le, i be a fo la le m bataata le. Bari ŋa a je le i maŋ soŋ ka a fo ko m bataata le, i maŋ soŋ ka muru kooma. Temboo meŋ ɲiŋ mansakundaa kuruŋo, meŋ buka paree ka suŋ muta, meŋ buka paree ka a daa ke kuwo to, meŋ mu soobeeyaa kuwo ti. I ye a fo siiɲaa jamaa ka ripotoolu dii ko, ntolu de, Mansa ye n bula dookuwo meŋ na ka a je ko bankoo naafuloo ka duŋ fannaa wo fannaa la, ko luwaa ye a dii ɲaameŋ, ntolu ɲanta futa la wolu bee to le, ŋa kisikisiroo ke, ka bondiroo ke kuwolu la, ka londiroo ke kuwolu la, mennu ye a loŋ ko ka wo bankoo kodoo naafuloo a dunta daameŋ ka a bo bankoo moolu ye ɲoo to. Niŋ waati wo waati i naata i ye a fo ko, ŋa n na dookuwo ke le, bari kasaaroo ŋa a je ko wo le keta, filiroo le keta ɲiŋ kodi nankamu la, anduŋ i ka miliyoŋolu le fo. Miliyoŋolu, mennu ye a loŋ ko i ka sutiyaa biliyoŋo la, waraŋ dulaa doolu to faŋo, n si a fo biliyoŋ. I si a fo ko wo le filita m maŋ a je. Ntolu la kisikisiroo to de, ŋa ɲininkaaroo ke ɲiŋ kuwo la le ko wo kodoo a dunta miŋ, a taata mintoo le, wolu maŋ a fo noo n ye wo kodoo taata daameŋ. Ntolu fanaŋ maŋ a je, i maŋ a yitandi n na fanaŋ ko wo kodoo taata daameŋ. Fo wo dammaa maŋ ke seedeyaaroo ti baŋ? Wo dammaa maŋ kaaɲaŋ baŋ puru ŋa a moyi mansa ye taabuloo junkuwo soomoo ko wo kodoo dunta daameŋ, a be finti la le? Mennu ye a loŋ ko i ye i tuumee wolu to la, i ye taa wolu nooma ka a je ko ka mansakundaa kodoo bondi meŋ mu moo bee kodoo ti. Bari ɲiŋ ka wolu le faŋo soosoo ko wo nte tooɲaa ti. Kaatuŋ jamaa jamaa ntolu sobita meŋ na, ate ye a loŋ ne wo kodoolu taata daameŋ. I maŋ taa siloo la, woto ntolu be ate fanaŋ tuume la ko ate faŋo niyo be wo kodoolu kono le, i ye meŋ dii ate la. Baawo niŋ wo nte, a maŋ ɲaŋ ne i deyi la, niŋ a tara ko dookuulaalu meŋ bankoo bee jikita i la ko wolu le be i saafu la, ka i la kodoo kante i dunta daameŋ, ka dulaalu kari haŋ, ka a je ko wo kodoolu i fota ɲaameŋ, i taamandita wo le ɲaama. Wolu ka muru a kaŋ ko a fota ɲaameŋ, wolu maŋ wo kodoo taamandi a ɲaama, kaatuŋ ŋa a tara le wo kodoo yeemanta, i ko i maŋ a je, i maŋ a loŋ kodoo taata daameŋ. Ŋa mennu ɲininkaa i maŋ kuma koyi fo n ye. N na presidentoo ka siyaa ka a ɲaa kaasi. Ate buka a ɲaa tiliŋ moolu la, fo moolu meŋ ye a loŋ ko i ko i lafita ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. A buka a ɲaa tiliŋ moolu la, fo moolu meŋ lafita ɲiŋ bankoo ye taa ɲaato. Meŋ keta n na chairmanshipolu niŋ n na mayorolu niŋ n na area counciloolu ti. Ɲiŋ nelu mu dulaalu ti daameŋ ye a loŋ ko presidentoo ye a la naafoo fayi bankoo to, a la samatoo fayi bankoo to, a ko ɲiŋ nelu mu ate ɲoo boriŋ ɲoo ti. A jaahaloo warata bankoo kaŋ baake. Ɲiŋ keta masilaŋ kuu baa ti, ka a je ko, ntolu la mansakundaa, meŋ ɲanta keloo ke la n ye, ka suŋolu bayi, ka suŋolu muta, ko laahidoo to a be laariŋ ɲaameŋ. Wo mansakundaa, wo le keta feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko, wo le ka naa muru, ka suŋolu kanandi, ntolu ka mennu muta puru ka i siti, ka a fo ko n na suŋolu fele. Wo le ka wolu juloolu firiŋ, a te siti, a niŋ a la murudiimaa baa, niŋ ŋa meŋ buloo siti ŋa a dii a la, a ye juloo bee kunta, a ko a ye taa i la haajoo la. Ɲiŋ keta jaahali kuu baa ti de. A jaahaloo warata n kaŋ baake. Anduŋ a mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta Gambiyankoo fanaŋ bee dewu la le. Temboo meŋ, m bee ŋa a je ko, wo nte jiki ti, meŋ si jiki dii ntolu la, waraŋ ŋa a ke jiki sembereŋ ti. Ka a je ko Gambiya bankoo, Gambiya diŋolu la ŋayiboo meŋ be jee, ntolu la bankoo la ɲaatonkoo, wo le ka ke moo ti meŋ ka wo ɲantoo ɲiŋ, ka a siti, ka a fo ko, ɲantoo ɲiŋ, n kana n faŋo batandi kaatu a te soto la. Wo mu jikilatee baa le ti. Banku kiliŋ ti jee meŋ si taa noo ɲaato, wo daliiloo kaŋ, wo kaŋo kaŋ. Woto, ɲiŋ mu jaahali kuu baa ti, ɲiŋ keta masilaŋ kuu baa ti. Ntolu de, n na bankoo, n nana te muruŋ na kooma, ka a je ko n na bankoo ka naa soto. N nana be tara pareeriŋ ne doroŋ waatoolu bee la, ka a je ko Gambiya kendoo ye soto, kaatu wo Gambiya kendoo, wo le be ntolu bee kanandi la, ka n je ko ŋa taa dulaa to daameŋ ye a loŋ ko n ka daameŋ taaraŋ siloo duwa n faŋo ye. Gambiyankoolu, a keta jaahali kuu baa ti. Anduŋ, m bee ɲanta paree la le ŋa bankoo tanka. Banku te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko banku koteŋo moolu le ka naa ka alu tanka niŋ a tara ko atolu la bankudiŋyaa be fooriliŋ a be a ɲaama. Wo ka ke situationolu meŋ kono, Gambiya maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa n faŋo je wo le kono. Wo le niŋ kele baa keta, ali dammaalu ye ɲoo kelendi, ali korita ɲoo la, ali maŋ taa noo dulaa to. Doolu ye naa kaduŋ ali teema ka ali londi. Ala maŋ m bee tanka la wo la. Gambiya be daameŋ, Gambiya diŋolu doroŋ ne si a kanandi noo. Ali ŋa paree, ŋa paree ŋa n na bankoo kanandi. Ali ŋa paree, ŋa paree ŋa a je ko Gambiya ye ke bankoo ti, a ye tu bankoo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ko n lafita a ye ke meŋ ti. Wo le mu Gambiya ti, meŋ ye a loŋ ko sooma Gambiya, meŋ si m bee nafaa, anduŋ meŋ si ke m bee nafaa kuu ti. Wo duŋ, a be laariŋ kaŋo meŋ kaŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Meŋ be kuyaariŋ m bee ŋa a je bankoo ka taama ɲaameŋ. Ntolu bee la dookuwo mu. Ntolu bee la ɲantoo mu, ntolu bee la waajiboo mu ka a je ko ŋa wo ke, a ye kuntu, ka kuntu wo kuwo ɲaato. Ali ŋa balaŋ ɲiŋ mansakundaa bulu, waati waati n ka tu ɲiŋ fo la ali ye ne. Luwaa, bankoo diŋolu le ka a londi. Luwaa, bankoo diŋolu le ka a balandi. Ka a loo, a ye balaŋ, a ye loo kuu kaŋ. M bee ye a loŋ ne ko, n na Gambiya bankoo kaŋ, ɲiŋ luwantaŋyaa meŋ bee ka ke jee, biriŋ mansakundaa la karoo la baŋ, fo mansakundaa la dookuulaalu la karoo la, a ka ke ntolu le la bankoo kaŋ, ntolu le ɲaa ka a je. Muŋ na n te balaŋ noo la, muŋ na n te demonstrationolu ke noo la, ka a je ko ɲiŋ te ke la n na bankoo kaŋ jaŋ? Moolu ka wo le ke puru i la bankoolu ye kana. Anduŋ Gambiya luwaa to, demonstrationo bi jee le ko moo si demonstrate noo le. Muŋ na n buka ɲinnu ke? Muŋ na ntolu ka tara siiriŋ, n ka a fo doroŋ ko ayi waali m baa, ayi waali m baa, mansa ka a ɲaa dundi n faŋo la? Bari niŋ n ko demonstrationo, doolu be a fo la i bi taa n tear gas la le, i bi taa n ke la teŋ, a tooɲaa i si wo ke noo le. Bari i be muŋ ne ke la fo meŋ be a tinna i be i tear gas la? Kaatuŋ Gambiya diiyaa to, Gambiya luwaa to, i ye right soto le ka demonstrationo ke. Saayiŋ muŋ ne be a tinna i be soŋ na moo bi naa ka i tear gas, a ye a tara i maŋ tuusi ke? Ntolu le si wo fanaŋ bo noo. Ka a yitandi ko niŋ wo keta luŋ wo luŋ, ŋa kuu laa noo to meŋ ye a loŋ ko a nene ɲoŋo te ke la kotenke. Niŋ wo keta moo te a ke la kotenke. Kaatuŋ meŋ ye i tear gas wo luŋo la, a maŋ right soto ka i tear gas, niŋ a tara ko i maŋ luwaa tiɲaa. Moo ɲanta luwaa le tiɲaa la, luwaa ye naa a la dookuwo ke a kaŋ. Bari niŋ moo maŋ luwaa tiɲaa, a la bankudiiyaa ɲantoo ɲanta tara la a bulu. Bankudiiyaa ɲantoo, wo mu moo bee le taa ti. Bari mansa fanaŋ maŋ ɲaŋ ne ate la niidiyaa taa la doroŋ ko, nte le mu mansa ti, n si ɲiŋ ke ali la, niŋ ali keta teŋ. Hani, a buka ke wo ɲaama. Bii, demokarasii le Gambiya mara. Gambiya, a ɲanta sabati la wo kaŋo dammaa le kaŋ. Kunuŋ, ŋa a je le meŋ keta jaŋ. Muŋ na n be siloo yele la ka a je ko wo ɲoŋo ye naa ke n na jaŋ kotenke? Fo ntolu nte moo ti baŋ? Fo ntolu maŋ feeling soto baŋ? Fo ntolu maŋ lafi ka kana baŋ? Fo ntolu maŋ lafi ŋa tanka baŋ? Muŋ ne ye a tinna waati wo waati ntolu la kumboo ka tu ke la meŋ ti doroŋ, wo le moolu ali naa m maakoyi, ayi waali ali naa m maakoyi? Jumaa le bi naa m maakoyi la? Muŋ na ntolu te n faŋo maakoyi noo la? Ali ŋa ɲiŋ marali ɲaa jawoo bondi n na bankoo kaŋ, ntolu le si a bondi noo. Anduŋ, ŋa ɲantoo soto le ka a bondi. N ko, ŋa ɲantoo soto le ka demonstrationo ke n na bankoo kaŋ. N na ɲantoo le, it's our right. Ɲininkaaroo ke poliisoolu bulu, niŋ a tara ko i be microphone le use la, waraŋ i be wo siifaa ke la. A maŋ jara ɲininkaari faŋo la poliisoolu bulu, niŋ a tara ko i maŋ tara microphone taa la, anduŋ ali be finti la doroŋ, ka bannersoolu taa doroŋ, ka a yitandi ko ntolu de, ŋa ɲiŋ ne je n na bankoo kaŋ, a maŋ kontaani kuluwo kono, aniŋ horomoo kono, aniŋ buuɲaabaa kono. A maŋ jara hani ka taa applicationo ke faŋ ko n lafita demonstrationo le ke la. Muŋ ne ye a tinna moolu buka lafi ka ɲiŋ maaɲaa siifaa ke, bari i ka lafi doroŋ waati waati ka kaŋo laa doroŋ ko, haa, ali ŋa taa fo moolu ye naa m maakoyi, Senegal bi naa le, feŋke. Fo biriŋ Senegal be taa la, ntolu taata jee le baŋ? Ŋa ali ɲininkaa Gambiyankoolu. Senegal ye ɲiŋ demonstrationolu meŋ bee ke against their president, baawo i la presidentoo lafita dictatorship le laa la i kaŋ. Ka a je ko ate kaŋo le be loo la. I ko a ye mba wuleŋ ka a te ke la jaŋ. Ŋa a je le moolu faata jee, i ye moolu buutee, i ye moolu siti. Wo ye a tinna le be i la presidentoo kaŋo loota baŋ? Niŋ i sonta i la presidentoo la kaŋo la nuŋ ko wo keta, ko moo kana faa, i kana moo buutee, i kana moo soroŋ. Teŋ duŋ bii, kuwo meŋ be jee, a be tara la wo le ɲaama baŋ? Anduŋ i be i la makkatoo bayi la kaatu i lafita banku kendoo le. Senegal lafita banku kendoo la, wo le ye a niyo laa, ka a yitandi i la presidentoo le, i ye meŋ fo i te a ke la. Anduŋ President Macky Sall, a ye meŋ ke jee to, a be doŋ na juloo bee la, Senegal diŋolu bee futuuta. A ye ɲiŋ meŋ bee ke, bii ate le be dewundiŋ ka tambi a ye mennu faa. A ye mennu faa, wolu be laakira le, bari a be a bee joo la, a ye juloo meŋ duŋ. Ɲiŋ ne mu banku diŋ kendeyaa ti. Ɲiŋ ne mu banku kanoo ti. Ntolu ka wuuru banku kanoo la, bari muŋ ne mu ntolu la banku kanoo ti? Moo kana ɲapi moo kaŋ, moo kana moo tooɲee, moo kana moo la feŋ tiɲaa. Bari moo wo moo i la bankoo i ɲanta wo protect la le. Muŋ na ntolu buka loo, ŋa a fo ko mba wuleŋ ke ɲiŋ bankoo be kana la le? Muŋ na always n ka a fo ko moolu le ɲanta naa la ntolu maakoyi la, hani mennu maŋ wuluu wo bankoo kaŋ, puru ka a je ko wolu ye ntolu maakoyi, naŋa i be kuwolu to? Muŋ na Gambiyankoo ka paree ɲiŋ na waatoo bee? Muŋ na ntolu te n faŋo la makati bayi noo la n faŋo ye? Muŋ na ntolu buka paree ka n na makatoo bayi, fo n ka a fo moolu dammaalu le ye naa, wolu ye makatoo bayi n ye? Senegal, Wo le mu n na best example ti. Niŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kaŋ kiliŋo le fo, niŋ i mu aada kiliŋo le ti, niŋ i mu kuma kiliŋo ti, niŋ i mu maaɲaa siifaa kiliŋo ti. Wolu ka Makati bayi noo i la kuwo to. I buka sila ko moo le be faa la. I buka sila ko i be moo le soroŋ na. I ka a fo tooɲaa doroŋ ne be sabati la hani i be n faa la. Anduŋ i ka loo tooɲaa kaŋ, anduŋ wo le ka labaŋ. Bii Macky Sall, a ka i miira le a be baluu noo la ɲaameŋ, a ka i miira le a be kana noo la ɲaameŋ, anduŋ a te kana la, i be a muta la, i be a soroŋ na, niŋ a maŋ a hakili tu feŋ, i be a faa la ka a deŋ. Ɲiŋ Macky Sall meŋ be Sénégal, niŋ a maŋ a hakili tu, i si a deŋ noo faŋ. Muŋ ne ye a tinna Macky Sall tilimbaliyaa kono, a ye moolu faa, mennu ye a loŋ ko luwantaŋyaa kono le? Muŋ ne ye a tinna Macky Sall, a ye moolu tilimbaliyaa ka i gaas, ka ɲiŋ ke? Bari bii a hayinaŋ dewuriŋ, Senegalinkoolu kaŋo ye meŋ fo wo le be ke la. Anduŋ wo le be keriŋ fanaŋ. A te continuer la mansayaa la, ko a lafita ka continuer ɲaameŋ, i ko a te ke la jaŋ, jamais, a te ke la jaŋ. Anduŋ wo le keta. I kaŋo le loota. Bari ntolu taa, niŋ a keta haa, ŋa taa American Embassy, i ko America ko, i ko Angleterre ko, i ko sama fo. Angleterre ko muŋ, i la muŋ business le be jee? Banku jumaa ko muŋ, i la muŋ business le be jee? Banku diyaa, banku kanoo, a maŋ ke daa la diyaamoo dammaa ti. I ɲanta i la fankoo yitandi la jee le, i ɲanta i la looɲaa yitandi la jee le, ali ɲanta unite la le, ali ye ɲoo muta, ka a je ko ali kaŋo ye loo, ali ye foroyaa soto ali la bankoo kaŋ. Bii tankabaliyaa meŋ be bankoo kaŋ, moo bee be kumboo la a la buŋ kono. Muŋ na n na moolu maŋ wuli, i ye ɲoo buloo muta, i ye i ɲaa tiliŋ Banjul la, i ye i ɲaa tiliŋ Serekunda la, i ye i ɲaa tiliŋ Farato la, i ye i ɲaa tiliŋ Birikama la, i ye saateelu, moolu ye wuli, i ye luŋ muta, ko ali ŋa wuli ŋa n buloo laa n kunto ŋa a yitandi n na mansa la ko tankoo te ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ bii tankoo te jee, fo i maŋ a kalamuta baŋ, wuuri wuuri nte i maŋ a moyi, saayiŋ n fele bedoo kono, niŋ a tambita ɲiŋ na i maŋ tankoo dii n na doroŋ, woto ite fanaŋ be tankabaliyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ na n na moolu te wo fo noo la i la mansa ye? Fo i maŋ wo ɲantoo soto baŋ ka wo fo i la mansa ye baŋ? Bari moo bee be kumboo la a la buŋ kono. Moo bee be kumboo la in their own corners. Moolu bee be a fo la ko n maŋ haaɲi, n na ɲiŋ maafaŋo la jaŋ, fenkoolu le be jaŋ, bandiyolu le be jaŋ, jumaa le mu bandiyo ti? A ka munta ite la bankoo kaŋ, moo doolu le ye kaŋo soto ka tambi ite la. Mennu ye a loŋ ko criminaloolu le mu i ti, i si kuu wo kuu a diyaata i ye i si a ke i la, a si diyaa i la, a si diyaa i ye, komi ite maŋ kaŋ soto, i maŋ ɲanti soto, i ko bata kunjuloo be daameŋ, ali bee be ali sisoo busa la, ka a fo ko nte le mu jaŋ ɲiŋ ti, nte le mu. I mu muŋ ne ti saayiŋ duŋ niŋ a tara ko ite maŋ i la wo ɲantoo soto bankoo kaŋ? N baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa n hakiloo tu. Ali ŋa n hakiloo tu, ŋa n miira. Ŋa n miira n ka meŋ fo n faŋo ma, ŋa n miira n ko n lafita ka ke meŋ ti, ŋa n miira n mu meŋ ti, anduŋ n jikita ko n ɲanta ke la meŋ ti. Fo n lafita le wo bee kana n ma baŋ? N lafita le ŋa foo wo bee la baŋ? I be ɲiŋ Gambiya meŋ kono teŋ bii, i ka meŋ sisoo busa ko Gambiya, moolu le ye a kele a keta Gambiya ti. Kunuŋ, a too nte Gambiya ti. Bari wo moolu le loota i ko, too le be ntolu la, ntolu mu moolu le ti, anduŋ ntolu be tara la nawoyaa le kono. Wolu le loota i balanta, luŋ meŋ i be balaŋ na, i ko i ye n ne m be ali bee faa la le. Luŋ meŋ i be balaŋ na, i ko i ye n ne ko ɲiŋ te ke la jaŋ. Bari itolu tuta looriŋ ne ko ɲiŋ ne be ke la jaŋ, jaŋ mu ntolu le yaa ti. Woto hani kabii ali n fanaŋ ŋa ɲiŋ muta ko jaŋ mu ntolu le yaa ti, ɲiŋ be ke la jaŋ ne. Ŋa a je ko ŋa meŋ fo wo ye ke. Niŋ wo maŋ ke, sooma siniŋ ntolu le la nimisoo be jee. Niŋ n maŋ loo kaŋo kaŋ puru wo kaŋo ye tu looriŋ, sooma siniŋ ntolu le la bataa be jee. Woto ŋa ali kaniŋ, moo wo moo be ali kono, jutu te jee, n maŋ jutu moo la. Ŋa appeal ali bee yaa ka a je ko ŋa Gambiya kendoo londi, wo le be ke la sooma ti Gambiya diŋo bee si meŋ enjoy. Anduŋ a dookuu luŋo mu bii le ti, a maŋ ke sooma ti. A dookuu luŋo mu bii le ti, bii kana n daŋ. Bii faŋo mu luŋ koleŋ baa le ti, meŋ ye a loŋ ko n ɲanta loo la le bii, ka a je ko Gambiya kendoo ye soto. N maŋ ɲaŋ na ka a miira ko doroŋ ko waati bi naa, Gambiya kendoo bi naa le. Waatoo, wo le mu baluwo ti. Waatoo, niyo faŋ ka wo le batu. Woto i ye miniti wo miniti bondi jee, a kummaayaata le, a ye waatoo le taa i wo niyo to, niyo mu waatoo le ti, a ka tara baluuriŋ wo dammaa le. Feŋ wo feŋ bota waatoo to jee, wo bota i la wo baluwo le to. Ali n kana soŋ ŋa wuluu bataa kono, ŋa baluu bataa kono, ŋa faa bataa kono. Ali ŋa lafi ɲiŋ na waatoo doolu jikoo si tara jee, Anduŋ a si fisiyaa domandiŋ, hani a bee maŋ cekoo, a bee kanata. Bari a ɲanta ke la le ko jamaa baa ye kana. A ɲanta ke la le ko ŋa ɲoo kanandi noo. A ɲanta ke la le ko jikoo bi jee le ko baluwo si ke noo n na bankoolu kaŋ ne. Ali kana soŋ moolu la jikoo bee ye baŋ, ka a je ko Gambiya nte kana noo la, Gambiya diiyaa maŋ ke feŋ ti, Gambiya diiyaa nafaa te a la. Ali kana soŋ ŋa futa wo tunkuŋo to. Ali kana soŋ moo ye n samba fo ŋa futa wo to fanaŋ. Ali ŋa daaɲiroo ke ɲoo la, ka ɲoo hakkiloo tenkundi, ka a je ko ntolu dammaalu de, ntolu le si Gambiya ke noo Gambiya ti, meŋ ye a loŋ ko a si ke sooma feŋ ti meŋ si m bee kanandi, a ye ke m bee nafaa ti. Wo Gambiya kendoo, nte dammaa te a londi noo la, nte meŋ be diyaamoo la jaŋ. N niŋ ite aniŋ doo, aniŋ doo, wo le si a ke noo. Anduŋ saayiŋ ŋa wo kontoo sii le. A maŋ ke ko n ka ɲiŋ meŋ fo n be taaliŋ taaliŋolu la. Nte, ite, a kontiroo kontine, aniŋ doo, aniŋ doo, aniŋ doo. Wo le mu ntolu ti. Niŋ m bee ŋa wo kaŋolu laa ɲoo kaŋ, m maŋ ɲoo jamfaa. M bee keta wo kuu kiliŋo ti ko m bee lafita sooma kendoo le, n lafita n diŋolu aniŋ n mamariŋolu ye sooma kendoo soto. Woto kambeŋo be feeyaa la baake. Ali ŋa wuli ɲiŋ mansakundaa kamma. Ali kana sii, ali ŋa wuli ɲiŋ mansakundaa kamma. Ali ŋa demonstrationolu ke. Ali n ka fo, n kana, ali ŋa demonstrationolu ke. Gambiya luwaa ko i si demonstrationo ke noo. Niŋ ali lafita ali ŋa leetaroolu safee, ŋa demonstrationolu ke. Niŋ ali lafita duŋ fanaŋ, ali kana loudspeaker taa, ŋa finti ŋa demonstrationolu ke. Ka a je ko ɲiŋ baluuɲaa meŋ be Gambiya a te continue noo la. Moolu te naa i faŋo balundi noo la. Moolu bi naa tara ɲapi la ɲoo le kaŋ. Janniŋ wo ka sii, ali ŋa a ɲaato kuntu ka a yitandi mansakundaa la, a ye wuli, a ye ɲiŋ kuwo ɲaato kuntu. Moolu bataata le. Ali ŋa paree, ali ŋa demonstrationolu ke. Ŋa a ke luwaa kaŋ ti, n kana a ke luwantaŋyaa kaŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ m be loudspeakerlu use la, ŋa dulaalu taa meŋ ye a loŋ ko ŋa permito apply, niŋ n te loudspeakerlu use la, fo moo wo moo i lafita a ke la ali la saatee le to. A maŋ jara ka taa permito taa, Gambiya luwaa ye wo le fo. Ali si a ke doroŋ, ali kana moo tooɲee, ali kana boyi moo kaŋ, ali kana moo la feŋ maa, ali taa, ali niŋ ali la groupolu, ali ye tara maaji la dulaalu to daameŋ ye a loŋ ko ali te moo doolu fanaŋ disturb la, ali te traffic disturb la, ali te moo batandi la, ali la ɲantoo le mu. Muŋ na naa moolu ka i faŋo la time waste? I be a fo la ko, fo i ye taa ɲiŋ kamma. A maŋ wo fo, Gambiya luwaa maŋ wo fo. Gambiya luwaa ko i si demonstrate noo le kuluwo kono aniŋ luwaa kaŋ ti ka a je ko ka i la ɲantoo yitandi. Wo ɲanti yitandoo bii baluuɲaa be wo kono le, security fanaŋ be a kono. M bee ŋa a loŋ ne ko Gambia maŋ secure at all. Gambia bii a maŋ secure. Gambia bii ate le baluuɲaa koleyaata n na West Africa bankoolu bee ti. Niŋ Amadou Ba ɲoolu doolu naata, i be tilimbaliyaa kumoo fo la ka moolu neŋ kenebaa to. Ko moolu nte feŋ ti, i ye i faŋ ke feŋ ti, itolu maŋ ke meŋ ti, bari i ko moolu maŋ ke feŋ ti, itolu le mu feŋ ti. Ɲiŋ jaahaloo warata baake. Ɲiŋ masilaŋo warata. Ɲiŋ keta dewuŋ kuu baa ti ntolu ye. Ka a je ko n na bankoo kaŋ, n faŋo la bankoo kaŋ, n na wuluu bankoo kaŋ, n ka a je m buka feŋ soto niŋ a maŋ ke dooyaa ti. M buka kuma moyi niŋ a maŋ ke dooyaa ti. Waati wo waati niŋ n na ɲaatonkoolu loota ka n dooyaa, ka n jutundi n faŋo la. Muŋ ne ye a tinna n te n kaŋo fayi la ka a fo i ye ko, kunuŋ ali te dulaa n niŋ ali bee ka kuma kiliŋ ne fo? Muŋ na naa bii niŋ ali kumata waati wo waati, atolu la kumoo niŋ ntolu la kumoo buka ke siiɲaa kiliŋo ti? I buka ke siifaa kiliŋo ti. Kaatu ko, kunuŋ, m bee le ka a fo ko baluuɲaa be koleyaariŋ baake. N ka a fo ko maraliɲaa luwaa siifaalu meŋ be n bankoo kaŋ, n ɲanta wo luwaalu kele la le i ye bo jaŋ. Kunuŋ n niŋ i bee le ye a fo. Bii, tuku tuku yereŋ. Itolu ye a je ko wo luwaa i ye itolu le tanka, i ye i maakoyi, ko kunuŋ ŋa a fo ɲaameŋ ko mennu be maraloo la, a ye wolu ke ɲaameŋ. Bii itolu naata i ye i deyi, i be siiriŋ wo kaŋo le kaŋ. Fo n ɲanta soŋ na wo la le baŋ Gambia? In fact, nte maŋ a understand. Muŋ na naa ye Gambiyankoolu taa this much long to wait ko luwaa ye faliŋ bankoo kaŋ? Luwaa faliŋo ɲantoo le mu, sarati kaŋo le mu, ɲiŋ mansakundaa meŋ ye a londi. A be wo sarati kaŋ koleŋolu le kono, ɲiŋ mansakundaa meŋ ye a tinna Adama Barrow gaɲeeta. Kaatuŋ kunuŋ bee kumboota le ko luwaa jawoo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow naata a ɲaa kaasu wo luwaalu bee la. N kumboota luwaa la ko n maŋ lafi a la. Bii wo be looriŋ Gambia le. Muŋ ne ye a tinna wo ɲanta ke la? Muŋ ne ye a tinna wo ɲanta soto la? Muŋ ne ye a tinna Gambiyankoo baluuɲaa ɲanta tara la teŋ? Ɲiŋ jaahaloo warata baake. Ɲiŋ a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye masilaŋo dundi ntolu bee sondomoo kono. Ali n kana soŋ wo la, ali ŋa balaŋ. N be a fo la ali ye ko ali si call fanaŋ ke noo le, ko ŋa namba meŋ pin, ali ye a je safeeriŋ ɲaameŋ, waatoo meŋ na ŋa programoo dati. Ŋa programoo maŋ pin noo baawo bii teŋ n be device o meŋ use kaŋ, a maŋ allow noo pour ŋa namba ɲiŋ pin. Bari n be a safee la le koteŋ ka a ye naa tara comment section o ɲiŋ to pour ka a je ko, ali si a je ko, ali si call ke noo le ɲiŋ programoo to. Saayiŋ teŋ n be a try la ŋa wo namba kii jee, moo kana taa dulaa to, ali la ɲantoo lem pour ka a je ko ka kumandiroo ke programoo to pour m bee si hakiloo soto noo, n be meŋ fo la noo n dammaalu la kuwo to, anduŋ kuu lem meŋ ye a loŋ ko a mu kuu kende baa le ti. Kuu kende baa, ka a je ko niŋ bankoo kuwo be keriŋ, moo kiliŋ dammaa hakiloo maŋ ke jee hakili ti, moo bee le ka ɲanta jee. N baadiŋolu, a fele n be namba ɲiŋ pin na saayiŋ teŋ, n be a ke la, ali be a je la jee, ɲiŋ +358 46 96 00 132. WhatsApp call, moo wo moo si a ke noo le ɲiŋ namba la, pour ali ye a je ko ali fanaŋ si join programoo ɲiŋ to. Ko n be a fo kaŋ ali ye teŋ ɲaameŋ, namba ɲiŋ ŋa a pin ne. Namba mu +358 46 96 00 132. Moo wo moo i si call ke noo le, ite la hakiloo mu kuu wo kuu ti, i ye a samba naŋ ŋa a juubee, m bee ŋa a talaa ɲoo fee, ka a je ko m bee denta Gambia kiliŋo meŋ na, wo Gambia kiliŋo, wo le m bee siti ɲoo bala ka a je ko ŋa Gambia kendoo soto. Atolu meŋ ye a loŋ ko ali be programoo lamoyi kaŋ, ko ŋa a fo ɲaameŋ, namba fele screenoo to, anduŋ m bi naa namba ɲiŋ fo la le fanaŋ pour moo bee si a je ko, niŋ mennu maŋ a soto i si a je ko i fanaŋ ye namba ɲiŋ, i ye a je le, i ye a soto. Namba ɲiŋ mu meŋ ti wo lem +358 +358 46 96 00 132. Ɲiŋ ne mu n na namba ti jamaa jamaa n ka kumandiroo ke meŋ na niŋ ŋa ɲiŋ programoo soto. Last time ŋa Fat Sen Sabally la namba le use nuŋ, bari ɲiŋ ne mu n na calling namba ɲiŋ ti n ka meŋ use nuŋ janniŋ ka taa break la, anduŋ wo namba ɲiŋ ne muruta naŋ. +358 46 96 00 132. Wo lem namba ti ali si meŋ call noo. N be tara la ali la call ɲolu batu kaŋ. Ka a je ko niŋ moo wo moo ye call ke doroŋ saayiŋ teŋ i be duŋ na le. Bari n ka meŋ fo doroŋ wo lem bankoo la kuwo lem, moo bee le daa soto jaŋ i si meŋ fo noo. Atolu le hakiloo warata ntolu diyaamulaalu ti. Ntolu tumandoo n ka naa n ka kuu kiliŋ ne je ŋa daa meŋ fo. Bari atolu le be siyaariŋ jee. Atolu le bankoo kalaŋo loŋ, m bee le denta n na Gambia bankoo lem. Moo wo moo ite ye miiroo meŋ soto, i ka moo jamaa je ka a fo ko nte wo maŋ diyaamoo noo. Moo bee le diyaamoo noo. Biriŋ i ye hakiloo soto doroŋ, i ka i miira doroŋ i ka a fo, i la time-oo taa doroŋ, ite le faŋ mu champion ti. Ite be kumoo meŋ fo la, wo le be Gambia bee nafaa la. Kana i deyi, meŋ be i daa a fo. Ali call ke naŋ, ali ye ɲiŋ programoo ɲiŋ ka a ke ko, n lafita meŋ ye ke, a ye ke jaŋ saayiŋ teŋ. N be ali la call ɲolu batu kaŋ ne de. Anduŋ, hani kabi, janniŋ calls ɲolu ka naa, n si tenteŋ domandiŋ doroŋ ka a yitandi ali la ko, m bee meŋ be jaŋ na, ka ɲoo kalamutandi, a be m bee ɲiŋ ne to ko, n si feeroo ke, ɲiŋ karte fayoo meŋ ŋa ɲaatiliŋ a la, meŋ mu palaasoolu ti, mennu ye a loŋ ko replacementolu be ke la jee, ali ŋa a ke niŋ kuluwo niŋ horomoo niŋ buuɲaa ti. Ali n kana soŋ a ye ke feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a si naa diyaamu meseŋo ke fintindi n dammaalu teema. Ali n kana soŋ wo la. Ali ŋa paree ɲiŋ ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye ke m bee la ɲaatotaa ti, a ye ke feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a ye beteyaa m bee to. Salaamu aleykum, caller. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. I kaŋ wulindi domandiŋ, caller, i bisimilaa. Yoo, nte le mu Keba Sabally, n be kontoŋ na wulaaroo la. N fanaŋ ŋa i joo. Yoo, nte le ka diyaamu Kemo Suno, Ɲamina Sotokoy. I bisimilaa programoo to, Kemo. Yoo, n be i la programoo le lamoyi kaŋ. A tooɲaa. Yoo, n fanaŋ ye hakilindi meŋ soto, n lafita wo le fayi la jee bankoo la kuwo la. Inshallah, i bisimila. Yoo, nte la diyaamoo be ke la meŋ ti, Keebaa, wo mu Gambia diŋolu le ti. A tooɲaa. Bankoo be alihaaloo meŋ to, moo te a fo la moo ye de. A tooɲaa. N be duŋ kaŋ sunkaroo kono, sukuroo be daameŋ to, moo te a fo la moo ye, tuloo be tara daameŋ to, moo te a fo la moo ye, maanoo, moo te a fo la moo ye. Wo le mu tooɲaa ti, suusoo sora. Yoo, bankoo be temboo meŋ to, Gambia diŋolu le ɲanta wakkili la ɲoo ma, ntelu le ye Adama Tomboŋ ŋa a ki jee, ŋa meŋ jiki moo je. Baake de. Yoo, so niŋ wo keta, n kana ɲoo nooma ŋa sii kuwolu ke, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa bankoo muta Adama bulu 2026 kayiroo kono. Inshallah. Fitina kana ke, ŋa n na bankoo taa. Baake de. Haa, niŋ n maŋ bankoo taa, a maŋ ke kayiroo ti n bee de. A be tardee baa naati la banku diŋo bee. Wallahi, i ye tooɲaa fo. A be tardee wo naati la, bayiri n na bankoo be temboo meŋ to, hadamadiŋolu la faaɲaa. Suusoo Sora, ŋa i la call je le, n be itelu taa la after. Suusoo Sora, ŋa i la call je le, an continue, continue, yes, bisimila. Niŋ moolu ka faaɲaa meŋ, niŋ a maŋ meŋ dewuŋ, kuu te dewuŋ na bankoo kaŋ de. Moko, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa. Moolu be faa kaŋ bankoo kaŋ. Soojaroolu be bankoo kaŋ, poliisoolu be bankoo kaŋ, Senegal la soojaroolu be bankoo kaŋ, maŋ tanka noo n na bankoo kaŋ. Saayiŋ niŋ wo keta, saayiŋ banku diŋolu fanaŋ ye sii, i ye a je ko responsibility ɲiŋ mu banku diŋolu ne ti. We have to take ownership of our country. Wo le mu tooɲaa ti, that's the fact. Wo be ke la noo ɲaadii de, karte fayinaa ka Adama la mansakundaa jindi, ka reformoolu ke, kuwolu mennu ye a loŋ i be mankiriŋ ŋa i naati, institutionolu ɲiŋ ŋa i reform. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N na poliisoolu la taaɲaa ɲiŋ, mansakundaa meŋ be loo la, a ye kuduwoo dundi jee, bankoo be mankiriŋ kuduwoo la le, kuduwoo tiɲaata bankoo kaŋ. Inshallah, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Yoo, bari niŋ i be a fo la bii, ntelu be ɲoo saba kaŋ meŋ na, wo nte daliiloo ti, Puloo niŋ Mandinka, Joolaa niŋ Suruwaa, wo te Gambia bondi la feŋ wo feŋ kono. Mandinka diŋolu be Fuloolu futu la, Fuloolu be Suruwaalu futu la, Suruwaalu be Joolaalu futu la, Ala ye ntelu le wulundi bankoo kaŋ, ŋa ɲoo suutee, ŋa n na bankoo kanu. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ŋa n na bankoo kanu, moolu ye ke kiliŋ ti. Ŋa a tara mamaɲoolu, i keta kiliŋ ne ti, bankoo tarata kayiroo kono, i la baluuɲaa beteyaata. Ntelu fele bii, naafuloo be siyaariŋ, n na baluuɲaa be tiɲaariŋ, moolu be kuuraŋ, moolu be faa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i ye tooɲaa baa fo. Yoo, Keebaa, n be kontoŋ na baake, bayiri moolu be siyaariŋ, n ka i la programoo nooma, i niŋ i la musoo, ali be dookuu kendoo meŋ na, Alamaa Ala ye ali sutura jee. A baraka baake, Alamaa Ala ye i fanaŋ sutura, a baraka, a walla a baraka, amiin. Amiin, Allah. N kontaanta baake, n ka i foloo baake, n kontaanta i la kuwo la baake. A baraka, Ala baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Yoo, ŋa a loŋ moolu fele ye call dati, Mister Suso fanaŋ batu ŋa mura kaŋ, ŋa a fanaŋ, a meeta try la puru ka call ke. Niŋ wo bota jee, Fati fanaŋ ye call ke, m bi naa i fanaŋ ye ali Fati. Mister Suso be America le, a ye call ke, saayiŋ m be muru kaŋ a kaŋ ne, Suso. Suso Sora, i bisimila programoo to. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. I niŋ baara, i niŋ baara. M be kontoŋ na, m be lamoyilaalu bee kontoŋ na. Ŋa i joo, ŋa i joo Suso Sora. Yoo, n ko a ye komi i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, Gambia bankoo a be daameŋ, a be balafaa daalu to. Baake de. Waatoo doo, Gambiyanoo meŋ ye a loŋ ko i ye Gambia soto, i ye Gambia dammaa le soto. I la dimbaayaalu niŋ i la bonsuŋ bee be wolu to. Doolu be daameŋ saayiŋ, a ka kunkono dimiŋo le dii moolu la. Muŋ ne ye a tinna Gambia keta ɲiŋ banku siifaa ti? Wallahi. A be continuer kaŋ puru ka ke ɲiŋ banku siifaa ti. Wallahi, Suso Sora. Gambia be daameŋ bii. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa koriita security dii noo la Gambiyanoolu la. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa koriita daaɲiniŋo sooneyandi noo la Gambiyanoolu ye. Wallahi. N ko, niŋ i diyaamuta Adama niŋ a la mansakundaa ka a fo ko ɲiŋ mu duniyaa bee kuwo le ti. Bari nte ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Tooɲaa kese kiliŋ ti jee. Niŋ i ye a je moolu ye itelu taa i ka i joo n na naamoolu la. Ŋa a loŋ ne ko komi ate ye moolu mennu tomboŋ, i ye a londoo soto le, wo le mu ministersoolu niŋ directoolu ti, i ye a fahaamoo soto le, niŋ koleyaa bi naa, itelu ɲanta le ka i la wo londoo taa puru ka a jiibee, you know, koleyaa ɲiŋ a te digi la banku diŋo kaŋ. Bari niŋ a ye a tara itelu saayiŋ i maŋ any option soto, wo loŋ ka a fo moolu ye ko ɲiŋ koleyaa be duniyaa bee le. So, a ka munta ko saayiŋ itelu, they have no control over it. So, itelu ɲanta itelu bondi la jee le, ŋa moo doolu naati mennu ye a loŋ ko, you know, wolu si bankoo la problemoolu solve noo. Wallahi. N ko security. Yaya Jammeh naa la kuwo bee, a ye muŋ ne bula Adama Barrow bulu, a ko a ye ko, don't joke with the security of this country. Baake de. Bari bii, ŋa a je wo, you know, wo problemoo wo le be Gambia kono. Baake de. Adama Barrow maŋ a régler noo. So, Gambianoolu, i ye a loŋ niŋ n ka a fo ali ŋa batu fo 2026. Wo mu puru Adama Barrow kundiŋo le ti, puru ka ate bondi jee, ka a yita a la ko ite wo kay, ite ye bo ɲaatonkayaa la. Wo mu 2026 le ti. Bari niŋ a tara n maŋ tankoo soto noo, interior minister bi jee, defense minister bi jee, policeolu bi jee, you know, a to duŋ, daaɲiniŋo be koleyaa kaŋ. Wallahi. Hani ka be control, ntelu ŋa ɲantoo soto puru ŋa finti ŋa a fo Adama ye melu taa ye ke ɲiŋ dulaa to, i bondi jee, i ye moo doolu ki jee melu ye a loŋ ko i si n na bataa daalu, i si a tekkeyaa noo. Bankoolu, so, wo ɲantoo soto puru ka finti. Bankoolu ka wo le ke, banku soobeelu ka wo le ke, Suusoo Sora, banku soobeelu ka wo le ke. Banku soobeelu ka wo le ke, you know, because, you know, moolu te continue ka ite joŋ na taxpayers' money la, you know, atelu be ali faŋ enrich la, fankamaayandi la moolu la kodoo la. Moolu be muru kaŋ kooma doroŋ i la baluuɲaa, you know, a maŋ sooneyaa noo saayiŋ faŋo. Hani soto fendiŋo meŋ be i bulu faŋo, you know, i be silandiŋ puru moo doo kana naa bo banta ka naa ka ɲappi i kaŋ. I ye a loŋ meŋ tuta Gambia saayiŋ baŋ? Puru, you know, criminaloolu ye kidoo taa i niŋ sojaroolu ka ɲoo buŋ, you know, haa, niŋ a meeta faŋo, polisoolu niŋ sojaroolu te haaɲi la ka taa criminaloo attack. Because meŋ mu drogueoo le be faariŋ Gambia bankoo kaŋ tep. Wallahi. So, drogueoo, you know, niŋ criminaloolu foloota drogueoolu taa la, wolu buka silaŋ feŋ na. Moko. So, Gambia ye a ɲaatiliŋ ɲiŋ na. Fo ntelu lafita ɲiŋ Gambia siifaalu la baŋ? Hani. Fo Gambia diŋ, ntelu lafita ɲiŋ Gambia siifaalu la baŋ? Hani. N ko Gambia diŋ na ɲantoo loŋ, n bee ŋa a je le, Ala la luwolu moo le be faa kaŋ. Ala la luwolu, wo tumoo Gambia, n ka a fo, he, Nigeria, you know, i ko jee luwolu moo le ka faa. N ka a fo le i ko jee. Bari saayiŋ Gambia, niŋ a tambita ɲiŋ na, ntelu le faŋo be kari sawu na kuree la. Aduŋ n maŋ wo duwaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko Gambianoolu, ali ŋa wuli, ali ŋa wuli. Senegaleelu, kabiriŋ Macky Sall wulita puru ka i la bankoo la ɲantoo taa, ka a bee monto monto, ka a la kullaaraŋ koto, i wulita le. Moo jelu le faata, moo jelu le baramata? I ye moo wuli kiliŋ niŋ feŋ soroŋ ne, ka bo i la lonnaalu to, aniŋ i la banku ɲininnaalu to, aniŋ i la politicienoolu to. Bari bii ntelu la politicienoolu, you know, ka taa siiloo, dialogue, ko itelu ka kuma, fenkoolu le fo, i naa sii jaŋ i be press conferenceolu koolu la, i be fenke la, you know, moo ti jee meŋ be finti la, a ye a fo ko, tooɲaa, tooɲaa, ali ɲanta wuli la le ka a yita Barrow la ko, you know, bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ taa a ɲaama. Wallahi. So Gambia, wallahi Gambia problème baa le be moolu bulu Sabally. A warama baa de. A baraka baa. A baraka, a baraka Suso, ŋa i tentu ka i jayi, batu ŋa taa Fati fanaŋ yaa, a fanaŋ ye kumandiroo ke, Omar Fati. Mister Fati. Assalamu alaikum. Honorable, ŋa i kontoŋ, i bisimila programoo to. Alaikum salam wa rahmatullah. Uncle Kewa, i niŋ baara. I niŋ baara Fati, Fati Haidara. Yaa, baraka baake la yaamaroolu be siyaata. Inshallah. Fati la karoo la, melu ka taa palaasoo ɲiifa, a tara le teema. I be a dii la moo meŋ dii la, Alamaa banku, Fati diŋolu bee duɲa la a ma. Amiina Allahu ya Rabbi. Moo bee taa saŋ kiliŋ, kaŋ na waaliyo Ala ye n tanka wo la. Amiina Allahu ya Rabbi. Ka ŋaniyolu ke kiliŋ ti, na jeriɲaalu fanaŋ Ala ye a bee. Amiina. Yaa, wo karoo la, Ala yaamaroolu be taata baake. Gambia, nte jikita ka a be bo la le, because bankoo kuu fula le. Daa wo daa fondinkeelu loŋ aniŋ alifaalu. Ahankaŋ. So, alifaalu melu be ɲaato, ali ka yaamaroolu melu dii, moolu be a moyi kaŋ. Aduŋ ali la yaamaroolu ka kummaa. Inshallah. A ka soto, a ka saama soto. So, niŋ nte ye ali lamoyi, ŋa kuwolu koroosi, fondinkee fanaŋ la karoo la, fondinkeelu be duuma melu ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu, alhamdulillah. Ahankaŋ. Gambia, Adama Barrow, Ala ye a naati ŋe test la. Wo test ɲiŋ fo ŋa muɲu wo kaŋ. Adama le ɲanta a try la, a ye resign. Gambia fanaŋ ka a soto, niŋ Gambia kuu be keriŋ ka a fo n na former president fele. Uncle Keba, nte a maa ɲiŋ dammaŋ ne ɲanta ke la. Adama maŋ ɲaŋ ne i lamoyi la Sidi Njai la, a maŋ ɲaŋ ne i lamoyi la Fabakary Tombong Jatta la, ɲiŋ ne Gambia la problemoo ti bii. Baake de, bari a be moolu le hadaa ɲiŋ kaŋ, Adama mu kataatoo le ti. Haa, yaa, Gambia diŋo mennu bee be faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Kunuŋ, ɲiŋ ne Yaya Jammeh bula moo faa la. Baake de. Ate naata waatoo meŋ na, aniŋ mennu naata, wolu la hakkiloo, aniŋ i la londoo, ate laata wo la le. Baake de. Bii, muŋ ne ye a tinna ate ka sii, ate ɲaa ka tara Sidi Njai la, wo be kumoo fayi la wolu kaŋ? Wallahi. Nte buka ɲiŋ dulaa understand, n ka miira ɲiŋ ne la, n buka a understand. Wo le mu tooɲaa. Barrow ɲanta meŋ ke la, a ye sabari, a ye a ke Ala ye, a ye resign. Gambia diŋolu fanaŋ niŋ beŋ be keriŋ, i ka a je ko ɲiŋ ne mu n na former president ti. Andi Pa Sene ye meŋ fo nuŋ last time. Ate ɲiŋ dulaa baŋ na. Moo te tara siiriŋ ɲiŋ dulaa to fo ite ka a diyaa ate ye ɲaameŋ. Niŋ i ka a diyaa ate ye ɲaameŋ, a tara ite be meŋ ke kaŋ, wo maŋ diyaa Ala ye wo ɲaa. Baake. Bondi jee waati la meŋ maŋ ke ite faŋo duɲoo ti. Wallahi. Ok, donc meŋ ka naa kaamaari la, i be kene i ka wo soto. Gambia mantaa bembaliyaa baa loŋ to le ɲiŋ ti, n na former president i bee ka bo bankoo kaŋ, a buka ke diyaa ti. Wallahi. So nte ka meŋ fo always, ate ɲanta meŋ try la, a ye sabari. Gambia diŋolu kaŋ ŋaɲaa, a ye taa parliament. A kana moo bula negotiationoo la. Because n ka meŋ je, i la dialogue, garawalee dammaŋ ne bi jee. Alfaalu be ɲoo, alfaa koto musu baŋ, meeri doo bi jee, wo naata jee, wo ka kuma kaŋ mennu fo mu garawalee le ti, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Baake de. You know, niŋ i naata kafoo kono, i ko beŋ, ali ŋa ke kiliŋ ti. Baake. Meŋ ɲanta moolu ke la kiliŋ ti, i ɲanta wo dammaŋ ne fo la. Baake de. Meŋ ne fo la kotenke meŋ be a tinna moo doolu be i faŋ je la ko ɲiŋ na kumoo a be kaari le. Wallahi. Nte be Adama n be a daani na Ala kaŋ. A la former president yaa, a ye wo maintain, a ye resign automatically. Wo dammaŋ ne ye Gambia seeboo. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambia maŋ ɲaŋ na kana la kele la, Gambia maŋ ɲaŋ na kana la ka a fo ko moo doolu le ɲanta naa la Gambia ka negotiationoo ke. Constitutionoo meŋ bi jee, ka a fo yo moolu le naata naa meŋ ɲanta naa la wo diyaamoo. Lonnaalu mennu be Gambia, a juuta wolu bee la. Baake de. Aduŋ mennu be Gambia, wolu ka meŋ noo duniyaa kono, ka duniyaa maakoyi, ka duniyaa londi sila kendoo kaŋ, Gambia diŋolu le be wo ke kaŋ duniyaa daa wo daa. Baake de. So wolu la bankoo kaŋ, i ka wolu bali, i ka a yitandi la ko atelu maŋ qualify ka ɲiŋ ke. Wolu be mu funayaa le ti. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So a ɲanta sabari la le, a ye resign. Baake. Walla a ye sabari, a ye resign. Saama ka a fanaŋ je ko n na former president felenti. Wallahi, Fati. Moolu te, a baraka baake, n ye kontoŋ. Fati Haidara, a baraka baake. Sadio Fati Haidara, n ye i fanaŋ kontoŋ. Fati Kundankoolu jatoolu le mu ali ti banku dookuwo to. Waatoo bee la doroŋ, ali be pareeriŋ ka a je ko ŋa banku kendoo soto, ŋa kuu kendoo soto n na bankoo kaŋ. Ŋa ali tentu ka ali jayi, ali la wo ŋaniyaa la, ka a je ko banku kendoo ye soto, anduŋ ŋa taamandi wo ɲaama. Hani kabi layinoolu be yeleriŋ ne, n si namba ɲiŋ repeat, puru mennu ye a loŋ ko i maŋ a je noo, ali si kalaa sika noo le, ŋa namba repeat, puru ali si call ke noo. Wo lem +358 46 96 00 132. N be a repeat la kotenke puru a be safeeriŋ fanaŋ, ŋa a jiki ko jamaa be a je la safeeroo fanaŋ to le. Bari n si a repeat kotenke meŋ be safeeriŋ jee. Wo lem plus, waraŋ i ye a fo doroŋ 00 358 46 96 00 132. N be a repeat la kotenke, 00 358 46 96 00 132. Wo le mu namba ti ali si meŋ call, moo doolu ye calling ke le fo ka baŋ, a namba ɲiŋ fanaŋ ŋa a ke screenoo to le. Niŋ ali ye a juubee Keba Sabally too be daamiŋ, ali be namba je la a koto jee, ŋa a ke jee number to call. Because n lafita ka ɲiŋ namba ɲiŋ pin, bari bituŋ for some reason, n maŋ a pin noo bii. So, ali si feeroo ke, ali ye call ke, Atolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko ali hakkiloo fanuta baake, ali ye diyaamu kendoolu soto le. N fanaŋ ŋa domandiŋo meŋ soto bii, ŋa wo fo le, n lafita pour ka chance dii ali fanaŋ na, ali fanaŋ si ali taalu fo. Bari n be ali laahidi la ɲiŋ na ko saayiŋ de, sibiti wo sibiti, n buka ali tara ali ye jaŋ ne, inshallah, niŋ Alamaa niŋ a la njuru koleŋ fee. Nte le mu baŋ, Fatou Seen Sabally le mu baŋ. Waatoolu bee doroŋ n be a kata la ka tara ali ye jaŋ. Hani waatoo doolu a be ke la waati sutundi. Last weekend o, ali niŋ Fatou Seen Sabally ye montoroo waati 3, ali sutiyaata a la, bii n te wo ke noo la. Kaatu nte fanaŋ ɲanta taa la dookuwo la saayiŋ teŋ. Fatou Seen Sabally fanaŋ ye miitiŋo soto, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta maabee la miitiŋo ɲiŋ na. Wo daliiloo kaŋ, n te sabati noo la jaŋ bii ka wo waatoo dii ali la. Fatou Seen maŋ a miira bii a bi naa noo. Yoo, i ye miitiŋo le soto, a ka taa miitiŋo meŋ na, a fele a be a fo la n ye ko i ye yamfa ɲiŋ siloo bii, ate ka taa miitiŋo le la meŋ ye a loŋ ko beŋ kummaa lem, i ɲanta taa la meŋ na. Bituŋ hani kabii, n si ali niŋ ɲiŋ julu diimaa bula kotenke, ŋa fenke, sibiti koteŋ fanaŋ batu, wo fanaŋ programme diimaa le bi naa, niŋ Ala ye a ke Fatou Seen be tara la ali ye jaŋ ne, niŋ nte faŋo ye waatoo soto n be tara la jaŋ ne. Bii fanaŋ programme jamaa le be ɲoo kaŋ, ŋa wo understand, wo le ye a tinna moo kontoo danta teŋ. Kaatu ŋa a je le ko Talib Bensouda fanaŋ be programmoo la Kerr Fatou. Ŋa a je fanaŋ ko n na dulaa doolu to fanaŋ bii programoolu be siyaariŋ dulaalu to taariŋ. Ali ye a kata baake, ali la dookuwo beteyaata, anduŋ n ɲanta ali to fanaŋ, ali la kata kuwolu to. Sadio Fati, ŋa i kontoŋ, ŋa ɲiŋ juloo dii i la Sadio, Sadio. Fana ye miss you, I miss you, I miss you, Madam Sadio. Fami Aidara, ŋa i kontoŋ. Moolu Sissoho, ŋa ali bee kontoŋ. Ali la naa programoo to, ŋa ali bee le kontoŋ. Ibrahima Cissé, ŋa i kontoŋ. Mohamed Sonko, ŋa ali bee kontoŋ. Keba Jobaate, ŋa ali kontoŋ. Ali la taroo naa programoo to, Da Fatiya, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Ŋa ali bee kontoŋ. Lamin Danjo, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, Mbemba Jente, ŋa i kontoŋ. Omar Fati, ŋa ali bee kontoŋ. Mari Baro, ŋa i fanaŋ kontoŋ, Mari Baro. Yoo, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Mari Baro, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ. Ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, ŋa i kontoŋ. Ami Fati, ŋa i kontoŋ baake. Jawo, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake. Lamin Bajo, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Bajo Lamin, ŋa i kontoŋ baake. Bemba Jete, ŋa i kontoŋ. Ami Fatu, kontoŋ. Modou Suso, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake émission show la. Awa Dabo, ŋa i kontoŋ, Dabo Sila Sankara, ŋa i kontoŋ.